Hola, hola, ¿cómo están? Bien, es momento de saludar. ¡Sí! Alzamos bien nuestras manos. Así. Saludemos todos juntos a la maestra, a los amigos. ¡Qué lindos niños! Los que hay aquí. Muy bien, chicos. ¿Quién ha salido? A ver, miren a su ventana. Muy bien. Ha salido el señor Sol. Muy bien, chicos. Les cuento algo, chicos. Se me han perdido 5 hermanitas y las quiero buscar. ¿Me ayudan a encontrarlas? Ok, chicos, vamos a mirar hacia arriba. ¿Estarán arriba? No están arriba. ¿Hacia abajo? Tampoco. ¿Hacia el lado derecho? Menos, chicos. ¿Hacia el lado izquierdo? Sí, ahí están, chicos. ¿Quieren conocerlas? Las vamos a conocer con una hermosa canción. ¿Listos? Escuchen con atención. Ríe con la letra A, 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 A. Muy bien. Ríe con la letra E, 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 E. Ríe con la letra I, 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 I. Ríe con la letra O, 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 O. Ríe con la letra U, U, U. Muy bien, chicos. Ahora, chicos, vengan. Vamos a ver dónde encontramos estos sonidos. ¿Me ayudan? Mira, aquí tengo el ala de un ave. Y aquí dice ala. ¿Con qué sonido comienza? Con la A. Muy bien, mira, otra figura. Escalera. ¿Con qué sonido comienza escalera? Con la E. Es un aparato que sirve para subir cuando no puedo alcanzar un objeto y está en la parte de arriba. Esa es una escalera. Ay, chicos, ¿saben qué? En el parque yo veo muchas iguanas. Iguana comienza con el sonido I, chicos. Es un animalito, es un ser vivo, un reptil que se sube a los arbolitos también. Chicos, miren, chicos, qué hermoso este juguete. Es un oso de peluche. Oso comienza con el sonido O. Ay, y también mi mamá me compra muchas uvas que son ricas y muy dulces. Uvas comienza con el sonido U. Muy bien, chicos. Ustedes en su casa van a jugar con papá y mamá a encontrar sonidos de las vocales en sus nombres o tal vez en pictogramas que tengan en su hogar. ¿Ok, chicos? Recuerden, para evitar el coronavirus deben utilizar mascarilla, practicar el distanciamiento social y lavarse las manos con abundante agua y jabón. Gracias, chicos. Adiós.